Ópíóíða fíkn verður sífellt algengari meðal ungmenna hér á landi. Framkvæmdastjóri lækninga hjá SÁÁ óttast að dauðsföll vegna ópíóíða geti orðið fleiri í ár en nokkru sinni. Joe Biden, forseti Bandaríkjanna, sækist eftir endurkjöri. Stjórnmálafræðingur segir að hár aldur hans geti orðið áberandi umræðuefni í kosningabaráttunni. Hann verður lang elsti forseti sögunnar nái hann kjöri. Lögreglulið frá flestum hinna norrænu landanna verða íslensku lögreglunni innan handar þegar leiðtogafundurinn verður haldinn í Hörpu í maí. Tugir Audi glæsibíla hafa verið fluttir til landsins vegna fundarins. Einn lést þegar eldur kviknaði í skipi í Njarðvíkurhöfn í nótt, annar illa haldinn vegna brunasára og haldið sofandi á sjúkrahúsi í Reykjavík. Það fiðringur í Hofi og Akureyri í kvöld í úrslitum fiðrings, hæfileikakeppni norðurlenskra grunnskóla. Átta skólar komust í úrslitin. Komið sæl. 35 manns með fíknivanda hafa látist það sem af ári. Framkvæmdastjóri lækninga hjá SÁÁ óttast að dauðsföll vegna ópíóíða geti orðið fleiri en nokkru sinni á árinu. Staðhæfingar andlát að völdum fíkniefna hafa verið í dreifingu á samfélagsmiðlum síðustu daga. Sumstaðar sagt að 15 hafi látist á síðustu tveimur vikum. Annars staðar að 36 hafi látist frá áramótum. Engar staðfestar tölur yfir þetta tímabil liggja fyrir hjá landlæknisembættinu sem heldur utanum tölfræði dánarorsök. Hins vegar liggur fyrir að 35, 50 ára og yngri hafa látist á þessu ári úr hópi þeirra sem hafa komið á sjúkrahúsið Vog. Við vitum að erum með fíksjúkdóm og alla líkur að það tengist þeim sjúkdómi. Þannig að þú heldur að þessar tölur séu jafnvel ekki á lausu lofti gripnar? Nei, ég hugsa að þetta sé nú alveg raunverulegt, en vonandi þetta ekki endurspegla eitthvað sem heldur áfram allt árið. Haldi þessi þróun áfram eiga talsvert fleiri úr þessum hópi eftir að deyja á þessu ári en síðustu fimm. Ekki er hægt að segja til hvað liggur að baki. Hins vegar þá vitum við að það mjög mikil aukning í ópíóða fíkn, sérstaklega í þessum yngri hóp. Og það mjög hættuleg fíkn, þessi sterku verkjalyf, oxykontin og kontalgin sem eru fyrst og fremst verið að nota á Íslandi, að þau eru bara bráðdrepandi. Leitað hefur verið til frú Ragnheiðar skaðaminnkandi úrræðis Rauðakrossins í auknum mæli síðustu daga. Fólk mjög hrætt og fólk vill fá fræðslu sem er mjög nauðsynlegt og hérna við reynum að leggja upp á því að fræða fólk eins og mikið að við getum með þá skammtastærðir, hvernig efnin hafa, hvað áhrif efnin hafa á fólk. Og fræðslu mikilvægi Naloxon, að fólk sé alltaf með Naloxon nefuð á sér. Naloxon nefuði hefur verið notaður sem neyðarmeðferð við of stórum skammti ópíóíðalyfja. Á samfélagsmiðlum segir líka að nú séu efni í umferð þar sem morfínskylda lyfinu fentanýl hafi verið blandað út í önnur efni, eins og LSD, oxykontin og kókain. Slík lyf hafa valdið miklum skaða til dæmis í Bandaríkjunum. Er þetta þá eitthvað sem að þið haldið að sé í umferð hér á Íslandi? Mögulega. En ég segi, ekkert sem við getum staðfest, en við höfum á að gera því. Þetta mjög sorglegt og við verðum að hlusta og það eitthvað í samfélaginu okkar að breytast, það augljóst. Ráðherra segir að meira þurfa að gera á fjölmörgum sviðum, til að mynda þurfa að styrkja viðhaldsmeðferð sem veitt á Vogi. Við höfum lengi vel verið að tala afglæpavæðingu. Ég held að við þurfum að stíga skrefi lengra í skaðaminnkandi úrræðum. Við höfum rætt morfín klínik, það augljós forvörn og gegn sýkingarhættu og mikilvægur stuðningur við fólk að hafa neyslurými. Við þurfum að finna því stað. Karlmaður 50 lést þegar eldur kviknaði í skipi í Njarðvíkurhöfn í nótt. Vara slökkviliðsstjóri hjá Brunavörnum Suðurnesja segir að illa hafi gengið að ráða niðurlögum eldsins. Allt tiltækt slökkvilið var sent að Njarðvíkurhöfn skömmu eftir klukkan 2 í nótt eftir að eldur kviknaði í netabotnum Grímsnesi GK555. Að sögn skipstjórans Sigvalda Hólmgrímssonar átti skipið að sigla út morguninn og 7 skipferjar voru um borð. Fjórir þeirra sluppu ómeiddir áður en slökkvilið kom á vettvang, 2 í viðbót komust út með aðstoð slökkviliðs og voru fluttir á heilbrigðisstofnun Suðurnesja. Annar þeirra var síðan sendur með sjúkraflugi til Reykjavíkur. Hann illa haldinn af brunasárum og haldið sofandi á Landspítala í Fossvogi. Reykavarar fundu síðasta manninn borð. Endurlífguna tilraunir á vettvangi báru ekki árangur og hann var úrskurðaður látinn nokkru síðar. Maðurinn sem 50 var pólskur
og hafði starfað hjá útgerð skipsins í 12 ár. Hann lætur eftir sig konu og barn í Póllandi. Sigurður Skarphéðinsson, vara slökkvistjóri hjá Brunavörnum Suðurnesja, segir að erfilega hafi gengið að slökkva eldinn. Þegar að slökkvistar stóð sem hæst, þá fór skipið dóldi að halla, þannig að það var hleyft úr veltutöngum, svona, þannig að þegar rétt að skipi af og það var ákveðið að flytja það innar í höfnina og fengum hafnastarfsmenn til aðstoða við það. Við komum með lóðsinn hérna sem að ítti skipinu innar í höfnina og svona í varóðskyni var ákveðið að leggja út flotgirðingu ef að eitthvað mengun myndi koma frá skipinu. Slökkvilið náði að ráða niðurlögum eldsins síðdegis en upptökin eru enn óljós. Málið er til rannsóknar hjá lögreglu og rannsóknarnefnd samgönguslysa. Tæknideild lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu framkvæmir vettvangsrannsóknins fljótt og auðið er. Ráðherra dóms og menntamála segja þörf á víðtækara samstarfi til að taka á auknum vopnaburði ungmenna og jafnvel barna. Þeir vonast til að hægt verði að vinna af meiri þunga í málaflokknum strax í næstu viku. Tæplega þrítugur karlmaður lést á fimmtudaginn eftir að piltur undir tvítugu stakkan með hnífi í Hafnarfirði. Pilturinn og tveir yngri en 18 ára sem með honum voru eru í gæsluvarðhaldi. Vopnaburður hefur aukist í landinu og segir dómsmálaráðherra að þess sjáist merki í auknum útköllum sérsveitar ríkislögreglustjóra en almennt séu þau tengd brotastarfsemi. Þetta þarf að horfa alveg sérstaklega til þeirra þróunar sem virðist vera í gangi meðal yngra fólks og þar þarf samstarf, þá víttakara samstarf löggæslunar við skólamálayfirvöld og félagsmálayfirvöld. Við vorum hér síðast í morgun á samráðsfundi þetta ráðherra í ríkisstjórninni og vorum að fara yfir þetta með okkar fólki. Engin einföld lausn er til, segir mennta- og barnamálaráðherra. En að undanfarna mánuði hafi verið fundað með ólíkum stofnunum í þjóðfélaginu mögulegar aðgerðir sem hægt var að grípa til. Reiknum með því að á allra næstu dögum, öðru hvorum yfir helgið í næstu viku, að þá getum við sett þá vinnu á stað. Skólar, lögregla, barnavernd og félagsþjónusta þurfa að koma að, segir ráðherrann. En að líka þurfa að ná til foreldra og fjölskyldna og samfélagsins í heild sinni. Vegna þess að ráðherrar og einn ráðherra og einn ríkisstjórn, hann breytir ekki þessu þegar svona margir þættir þurfa að koma að. Og það höfum við verið að undirbúa og vonumst til að geta komið á stað sem fyrst. Joe Biden, Bandaríkjaforseti, lýsti í morgun formlega við framboði til endurkjörs. Prófessor í stjórnmálafræði segir háan aldur Bidens geta orðið honum erfiður í kosningabaráttunni ef mótframbjóðandi hans verður ungur. Freedom. Personal freedom is fundamental to who we are as Americans. Biden sendi frá sér kynningarmyndband í morgun þar sem hann lagði áherslu á að öfgamenn innu að því að skerða félagslegar umbætur, lækka skatta á þá ríku og draga úr heilbrigðisþjónustu til kvenna. Hann spurði hvort fólk vildi meira frelsi og réttindi. This is not a time to be complacent. That's why I'm running for re-election. Biden verður 86 ára þegar næsta kjörtímabili lýkur. Let's finish this job, I know we can. Prófessor í stjórnmálafræði segir fátt geta komið í veg fyrir að hann verði forsetaefni demókrata. Hann er auðvitað svona gefa til kynna við flokkinn kannski fyrst og fremst að hann sé ekki að bjóða upp á mörg mótframboð. Þannig að það skiptir máli að vera snemma í því. Biden verður lang elsti bandaríkjaforseti sögunar ef hann nær kjöri. Silja segir nýlegar kannanir benda til þess að 70% bandaríkjamanna vilji hvorki sjá Trump nýja Biden í framboði. En margir myndu engu að síður kjósa Biden. En þetta eru þetta allt bara mikið til umræðu og verður það eflaust áfram. Kannski enn meira ef hann fær ungan mótframbjóðanda frekar heldur en Trump. Silja segir að þó að það auðveldi Biden að vera í embætti, sé á brattan að sækja fyrir hann í næstu kosningum eins og staðan er núna. Það farið þó eftir mótframbjóðanda. Álitsgjafar republikana megin eru þó nokkrir á því að Trump sé kandidatinn sem getur tapað fyrir Biden. Sko. Þannig að þeir þurfi að endurnýja og ekki vera með þessa endurtekningu af kosningunum sko 2020. Baráttanum að verða forseta efni republikanaflokksins er talin standa á milli Donalds Trump og Ron DeSantis. Sex hafa boðið sig fram og DeSantis hefur ekki enn tilkynntum framboð. Framboðundum gæti fjölgað enn. Þá er það eitthvað sem að hjálpaði Trump mjög mikið síðast. Að það þarftu bara meira en aðrir frambjóðendur ef að atkvæðin eru að dreifast svo mikið á milli stórs hás fjölda að þá gætir hann kom betur út því.
17 hótel í miðbæ Reykjavíkur verða nýtt undir þjóðarleiðtoga fylgdarlið og gesti þegar leiðtogafundur Evrópuráðsins verður hér í næsta mánuði. Lögreglulið frá flestum norrænu löndunum eru væntanleg til landsins og tugir glæsibíla hafa verið fluttir hingað til lands sem meðal annars verða notaðir í fylgdarasku akstur leiðtogana. Flestir þjóðarleiðtogar í Evrópu hafa boðað komu sína á leiðtogafundin í Hörpu í næsta mánuði eða 44 af 46. Og svör eiga hafa borist frá þeim öllum í síðasta lagi 28. apríl, nema frá Zelenski Úkraínu forseta sem fær rýmri tíma til að svara. Undirbúningur fyrir fundin eitt flóknasta verkefni sem íslensk löggæslu yfir völd hafa tekið sér fyrir hendur og hefur því verið leitað til annara norrænna ríkja eftir aðstoð. Við erum alveg tilbúin til þess að læra mikið, við erum náttúrulega ekki tekist á við svona verkefni áður. Síðan verðum við hérna með fulltrúa frá Landamærastofnun Evrópu sem Frontex með okkur í sambandi við vinnuna á landamærum og það verða líka sérfræðinga frá Europol út af hérna, það sem við fylgjumst aðeins með því hvort að sé, hverju sé að koma til landsins. Við erum að fá hátt í 90 sérfræðinga, lögreglumenn og sérfræðinga frá Norðurlöndunum. Það eru öll Norðurlöndin að leggja eitthvað til þess að aðstóð okkur og það er slatti af talsvita ökutækin sem koma líka þannig. Hefur við kaupið þá það? Nei. Við erum að kaupa en við erum líka að fá lána. Heimildir fréttastofu herma að þetta séu glænýr Audi rafbílar, sumir sér útbúnir. Ég get ekki staðfest hérna með búnaðina með því að það er bara örgis atriðin sem við viljum ekki vera sérstaklega greina frá. En ég get staðfest að það eru í hérna, fylgdónum fyrir þjóðarleiðtogana að koma sérstök ökutæki sem við notum. Þá gista leiðtogar sendinefndir fylgdarlið og aðrir gestir og samtal 17 hótelum í miðbæ Reykjavíkur. Það eru þó aðeins leiðtogar og sendinefndir sem eiga rétt á sérstakri öryggisgæslu. Þar eru við með öryggisgæslu allan sólarhringin og byrjum öryggisgæslu leið og fyrstu gestir sem að þennan rétt hafa koma til landsins og þangað til þeir síðustu fara. Fundurinn á eftir að hafa nokkur áhrif á umferð og þess vegna hefur starfsfólk stofnana í kring verið beðið að vinna heima og í bor kvattir til samvinnu. Vonandi gengur okkur að gera þetta eins hérna, greiðlega eins og hægt er en til þess verðum við bara góða samvinnu. Og lengra viðtali Karl Steina verður í Kastljósi í kvöld eftir fréttir. En meira þessu tengt í vinna við þau skjöl og yfirlýsingar sem tilstendur að samþykkja á leiðtogafundinum hér á landi næsta mánuði er í fullum gangi, segir Þórdís Kolbrún Gylfadóttir utanríkisráðherra sem heimsótti Evrópuráðið í Strasbourg í dag til að greina þingmönnum Evrópuráðsþingsins og öðrum frá undirbúningi fundarins. Við sjáum það að mætingin er gríðarlega góð sem er auðvitað svona ákveðin yfirlýsing í sjálfu sér en það er ekki nóg að koma, heldur þurfum að koma okkur saman þætti og það sem þar tekur helst pláss er auðvitað þessi grunngildi sem að Evrópuráðið var búið til þess að standa vörðum og er núna vegið að. Þetta síðan kallar á mikla samningaviðræður við öll aðaldríki orðalagið, hvað verður inni, hvað verður úti. Það verður sérstakur fókus á hérna, sérst að draga rússa til ábyrðar og við erum auðvitað að vinna því að búa til þessa tjónaskrá sem að skiptir raunverulegu máli og er í raun fyrsta alvöru skrefið, lagalega bindandi skrefið sem að mun draga rússa til ábyrðar. Milljónir manna búa enn í tjöldum í Tyrklandi 2.5 mánuði eftir að jarðskjálftin stóri reið þar yfir. Nokkuð er að fólk sé grafið áður en búið er að bera kennsl á það. Þá leitar fólk enn að ættingjum og ástvinum. Jarðskjálftin sem varð 7. febrúar olli mikilli eyðileggingu í Tyrklandi og Sýrlandi. Víða blasir hún ennþá við en hvergi eins og í Hatay hér að í Tyrklandi. Af þeim 51.000 sem fórust í skjálftanum létust 20.000 þar. Margra er enn saknað, meðal annars 3 ára sonar Ómars. Sumar grafir fórnarlambanna eru aðeins merkt með númerum þar sem ekki hafa verið borin kennsl á þau. Kimsesizler mezarlığı diye geçiyor ve tabii orayla ilgili de savcılık işlemleri devam ediyor. İşte DNA örnekleri. Enn eru milljónir manna í bráðabirgðahúsnæði, þar af 2.5 milljón í tjöldum. Aletimizi buraya yolluyoruz, insanlarla birlikte yıkıyoruz. Yani böyle şöyle bir zorluk bir şey var. Yani çadırlar yan yana, onun sesi geliyor. Heldur færri hafast við í bráðabirgðagámum. Tyrknesk stjórnvöld lofuðu að byggja ný hús hratt, en til þess þarf að hreinsa rústir. Það gengur seint
o framkvæmdin er stundum vanhugsuð. Birkaç sene sonra biz onları satamayız. Çünkü buradaki kimyasallar yeraltı sularıyla o meyvelere, sebzelere karışacak. Tam o su kaynağının üzerine döktüler. En þetta er mikið efni að losna við. Ef það væri sett í hrúgu sem væri metri á hæð, væri hún 100 ferkilómetrar af flatarmáli, ívið stærri en Garðabær. Þeir sem geta, reyna áfram að draga fram lífið. Hayat için çalışacağız. Müşteri hizmet bekliyor vatandaş. Siglingarleiðin inn til Hornafjarðar er svo grunn að skip eiga á hættu að rekast niður í sandbotnin. Útgerð á staðnum telur að stjórnvöld og vegagerðin hafi svikið loforð um dýpkun og skoða hvort finna þurfi uppsjávarvinnslunni nýjan stað. Þegar siglt er inn til Hornafjarðar þarf að fara svokölluð grynnsli, en þar þyrfti að dæla sandi reglulega og viðhalda eins konar rennu í botninum til að skip komist með góðu móti. Í vetur var hætt við hálf kláraða dýfkun, sandur hlóðst aftur í rennuna og það fór ekki vel í útgerð á staðnum sem treystir á dýfkun. Umsvifamest er Skinney Þinganes sem segist verða undir í samkeppni að taka á móti uppsjávarafla. Skip annara útgerða hafa stækkað og treysta sér ekki til hafnar í Hornafirði. Grynnslin eru önnur lífæð samfélagsins hér í Hornafirði og það verður að eyða óvissu dýfkun á þeim þannig að stórhuga uppbyggingar áform útgerðarinnar og annarra aðila geti gengið eftir. Á aðalfundi Skinneyjar Þinganes var ákveðið að endurskoða fyrirhugaða fjárfestingu í uppsjávarvinnslu. Þetta er gert vegna óvissu dýfkun í grynnslunum. Dönsk straumfræðistofa vinnur að skýrslu grynnslin og leiðir til að hemja sandburð. Til að tryggja áframhaldandi rekstur uppsjávarvinnslu til framtíðar var stjórnendum Skinneyjar falið að skoða nýjar staðsetningar fyrir vinnsluna. Það bara graf alvarlegt mál og sýnir okkur bara hversu mikilvægt að ganga frá málum með grynnslin þannig að allri óvissu dýfkun þar sé eitt. Það þarf að tryggja fé til dýfkunar og nægt fé til áframhaldandi rannsókna. Það mikið í húfi fyrir okkur að halda allri uppsjávarvinnslunni hérna hjá okkur og þess vegna brýnt að vinda sér í það að eyða þessar óvissum grynnsli. Úrslit fiðringsin sem hæfileikakeppni grunnskólan á Norðurlandi eru í hofi á Akureyri í kvöld. 12 skólar kepptu sæti á úrslitakvöldin og 8 komust áfram. Hafsteinn Vilhelmsson er fyrir norðan, ja, Hafi, kominn fiðringur í mannskapin? Jó, Jóhanna, það sannarlega komið fiðringur í mannskapin. Þau eru búin að vera að æfa sig hérna og atriðin sín í allan dag og ég ætla að sjá hvort ég ná ekki smá tali af einhverjum keppendum hérna. Hvernig hafa æfingar gengið í dag? Bara mjög vel. Við tökum allan skóladaginn til að æfa. Hvað er atriðið ykkar? Atriði okkar heitir Sála hlekkir og stelpu sem beitt andlegt og líkamlegt ofbaldi af foreldrum sínum og þetta bara hana gangi gegnum þetta. Þið ráðast ekki á garðinn þar sem hann lægstur. Gangi ykkur vel. Takk fyrir. Herru, þið eru með loftslagsmál. Af hverju loftslagsmál? Við ákveðum að vera með loftslagsmál af því það eitthvað sem kemur okkur öllum við, ekki bara unglingunum. En við unglingarnir næsta kynslóðin og það í okkar höndum að bjarga jörðinni. En þið eru búin að skrifa eitthvað hérna fótina þér. Hvað það? Þetta setning úr textanum okkar og við ákveðum að skrifa hana okkur til að koma boðskapnum frekar fram. Við þjófarnir og við að stilla framtíðina okkar. Það held ég nú. Við skulum vona að þetta náist af, en það ekki það sem skiptir máli. Heldur það sem skiptir máli hver að fara að vinna fiðringinn? Glæsilegt, takk fyrir þetta. En stórsöngurinn Harry Belafonte látinn 96 ára að aldri. Hann lést á heimili sínu á Manhattan eyju í New York. Belafonte var talin einn farsælasti tónlistamaður sinnar kynslóðar. Frægðarsól hans reis hæst á 7. áratug síðustu aldar. Hann lét sig mannréttindi varða og tók virkan þátt í réttindabaráttu svartra í Bandaríkjunum. Belafonte kom hingað til lands 2004 til að kynna störf Barnahjálpar Sameinuðu þjóðanna UNICEF. Hann var gestur í þættinum Laugardagskvöld með Gísla Marteini og tók eitt þekktasta lag sitt, Deo, ásamt hljómsveitinni Jaguar, Birgitu Haugdal og Kristjáni Jóhannssyni. Deo, Deo, no, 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 Deo, ah, like Deo, you want. Deo, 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 De
Jæja, Viktoría, hvað ætlaði að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Við ætlum að fjalla aukna fjarvinnu vegna veikinda á vinnumarkaði. Við ræðum við þar Sonju Ír Þorbergsdóttur, formann BSRB og Ástísi A. Arnalds félagsfræðingum mögulegar ástæður þess. Og það mörg horn að líta þegar kemur að því að gæta öryggis þeirra sem sækja leiðtogafund Evrópuráðsins í næsta mánuði. Við ræðum líka við Karl Steinar Valsson, yfirlögregluþjón Alþjóðasviss ríkislögreglustjóra og undir lok þáttar komist við að því hvað tónlistafólk getur kennt okkur almennt nýsköpun. Takk fyrir það, Viktoría Hermannsdóttir. Við ætlum eins og vera að líta til veðurs. Það verður dálítil rigning eða slydda við suðvesturströndina á morgun stöku jél austanlands en annars léttskýjað. Það verður víða næturfrost kaldast í innsveitum norðaustan til en heiti alltaf 8 stigum suðvestanlands yfir hádaginn. Það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Karlalandsliði handbolta komið til Tel Aviv þar sem liði mætir Ísrael í undankeppni EM á 5. Ekkert nema sigur kemst að hjá okkar mönnum. Það algjör skylda að við klárum þetta verkefni bara með stæl. Karima Nitin Kumar Kalugate sem varð Íslandsmeistari í tennis fullorðinna á sunnudag aðeins 12 ára gömul ætla sér stóra hluti í íþróttinni. Mér langar að vera númer 1 í heiminum og vinna fullt af Grand Slams. Og úrslit réðust í undanúrslitum úrvalsdeildar kvenna í blaki í háspennu oddaleik í gærkvöldi. Íþróttir hér rétt handan hotsins. Og villum að rifja upp helstu atriði fréttatíma sáður við kveðjum ykkur. Ópíóíða fíkn verður sífellt algengari meðal ungmenna hér á landi. Framkvæmdastjóri lækninga hjá SÁÁ óttast að dauðsföll vegna ópíóíða geti orðið fleiri í ár en nokkru sinni. Eitt lést þegar eldur kviknaði í skipi í Njarðvíkurhöfn í nótt. Annar illa haldinn vegna brunasára og haldið sofandi á sjúkrahúsi í Reykjavík. Joe Biden forseti Bandaríkjanna sækist eftir endurkjöri. Stjórnmálafræðingur segir að hár aldur hans geti orðið áberandi umræðuefni í kosningabaráttunni. Hann verður langelsti forseti sögunnar nái hann kjöri. Lögreglulið frá flestum hinna norrænu landanna verða íslensku lögreglunni innan handar þegar leiðtogafundurinn verður haldinn í Hörpu í maí. Tugir Audi glæsibíla hafa verið fluttir til landsins vegna fundarins. Það fiðringur í hofi á Akureyri í kvöld í úrslitum fiðrings, hæfileikakeppni norðlenskra grunnskóla, 8 skólar komust í úrslit. Þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Þar næstu fréttatímar okkar í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og rúf.is uppfærður allan sólarhringinn. En við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið sæl. Á RÚF í kvöld.